Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye ndedi ndolo na mu sango bábɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ mú na namdi msangi. Amen Onyola joɔ́ lásu lá bôn bwá wɛ́ŋgɛ̄ di malá ó laŋga kalata Mateyo bepasi 12 mwembá múlóndɛ́ saambá. Na di maláŋgá mɔ́ e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋge ó ŋgeá ní tɛ́ŋgɛ́n lóba a mǒŋgwanɛ ɓebwéya ɓé ɓáá na míɓáá. Ó ŋgeá ní tɛ́ŋgɛn lóba mǒŋgwanɛ e síɓɛ́ ŋgeá ŋgɔtɔ nyám ŋgeá pɛ́tɔ́ nyáō ŋgeá abínɔ̄ lóba mǒŋgwanɛ lakisɛ na sango a maseɓéa lakisɛ na sango a maseɓéa. Ó póndá ní tɛ́ŋgɛn lóba mǒŋgwanɛ e síɓɛ́ póndá ŋgɔtɔ nyám póndá pɛ́tɔ́ nyáō póndá abínɔ̄ lóba mǒŋgwanɛ lakisɛ na sango a maseɓéa lakisɛ na sango a maseɓéa. Eni kanyimbale sebe ya biso tonguyana ya lango odina la Yesu Kristo. Amen. Mateyo 12 mwemba mlonde samba otene tila bena lo sontante jandala na tondi ndedi seto jabea ke lo sí wusa kwese ba ɓá síɓɛ́ njɔm muká. Amen. Abandolo ó Yesu ekwadi ye utete na Kristo na bokwedi bao emombo yende bunia bwa wumsɛ. Ye n'ekwadi mɔ́ ndé é wán Kristo ó jóŋgwanɛ ɓaɓɔ́ sɔ́ntánɛ na njé Yehóva á tɔ́ndinɔ́ ye ndé ndedí ndé sétɔ jaɓea ye ndé ndedí ndé sétɔ jaɓea. Ɓá liɛ́lɛ síɓɛnɛ lábū lá ndedí toŋgoyana dilisɛ lá makata má ɓápɛ́pɛ na mbéndá yéná í tití á sáŋgó. Ónyólá níka ndé á pɔ́yɛ́nɔ̄ dimɛnɛ lá nyɔtɛlɛ ɓaɓɔ́ ná njé yé musɛ́ é tití maɓea ndé yé ndé ndedí. Ye pɛ́ diwusɛ́ díndɛ́nɛ ó tete na eɓoló á lóɓa na póndá iwɔ́ ɓá ɓéná ɓá ɓolɛɛ́ myǎm búka ɓánɛ́ ɓaɓɔ́ ndé ɓá manɔŋgɔɓɛɛ́ mwěnyá ndé é dímbáɓɛ́lɛ́ ná ndedí nyɛ mwěnyá búka tɔ njíka nyay á jaɓea ndé. Aɓandolo léɛ́lɛ́ mú ná sɔ́ŋgɔ́ tɔ mú ná nyɔŋgɔ́ ndedí muléma mwá ndedí tɔ o síɓɛ́ ndé léɛ́lɛ́ mú ná sɔ́ŋgɔ́ ndedí muléma mwá ndedí. Nín ka ndé nyě ɗoŋgo dí mawáneyɛ́ Yehóva munyɛŋgɛ ónyólá eɓɛ́ edáŋgɔ̄ na ónyólá eɓɛ́ edá. Namsɛ́ yé na eyala á wǎ tetɛ́ ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Tetɛ́ lóɓa lásu di masómánɛ́ wǎ ɗói lá muyáó ónyólá eyalá ŋgɔ. E matútɛlɛɛ́ bisɔ́ ó bíya pɔŋgɔ di weŋgísán. Tete na mulema mwa ndedi na djabea. Ebanja moto ena a bola djabea esi bena aben mulema mwa ndedi. Tata nso asango leya biso osenganele esese obuyanele ndedi nde na ombusanika liwele obolane bididi ba juke alamu ya omongo longela su o Kristo Yesu na mabake dialongo kusana bana banywe dialongo lamu ya otete bato babeboa na babowedi odialongo la muyao ban bena bakobidi bao la nginya la lunge obolone mbota bakusane no owa tete pepele babo ate pepele babo o loke babo wanobi onjikanya ya betemedi bayidi bamasobeno keninke poi suele olongwele otimbisele pelambo te penya na masosmewa onyola mambo wa masu na masosmewa ate onyola ekombwasu nde na onyola mwemba mongo bolana batu bedi bongo abende badu bedi baiwiye bamawele pepo ngedi wengisan tete na djabea na mulema mwa ndedi ongwane mwemba mongo tobotobo wasango ongwane mo na muweleli elende dango na musiko o tongwa mambo mawase o Kristo Yesu. Amen.